Thiana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo sililikĩte mwendonĩ wa saa 7 sya wakyumwa wa matukũ 5 mwai wa 7 mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Twambĩlĩlya na maũvoo ma mwakya nĩ kana mwaki mũnene nũvĩvisye soko wa ngũa taũninĩ ya Masakũ masaanĩ ma ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Atandĩthya kauta mayĩendeea kũtalany'a wasyo mũnene wa malĩ yoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩsĩla kwĩ mũnini wake Francis Mwangangi, nĩwathana kana kwĩsĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmeũtethya atandĩthya onthe ala mĩio yoo ĩminie na ũvĩvw'a nĩ mwaki. Asyai ala nĩ atandĩthya na syĩndũ syoo iminie kũvĩvw'a sokonĩ ũsu na mena syana syĩũsyoka sukulu, o namo nĩmakũlw'a meyandĩkĩthye kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe syana syoo ivikĩe kũsyokethya na sukulu o maendeeye na kũtetheew'a kũtũngĩĩa viasala syoo. Caro Mũnywoki nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ mwaki ũla ũminie kũvĩvya malĩ ya lato mũnene ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ sokonĩ mũnene wa kũta ngũa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ũla wamatia atandĩthya metala wasyo mũnene kumana na malĩ yoo ya viasala kũvĩvw'a nĩ mwaki ũsu. Twakoma vaa ithyĩ, ona kũvika ona yu, na tweethĩa mwaki wĩ mwingĩ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩsĩla kũla kwĩ mũnini wake Francis Mwangangi, nĩwathana kana nũkũendeea kũũngama na kũmatetheesya atandĩthya onthe ala mamina kũkwata wasyo kumanwa na mwaki ũsu. Ngavana waitũ nĩwandũma vandũnĩ vaa na ambĩa the following. Waziri na the chair lady, Madam Josephine, na municipal manager na admin, mwambe with immediate effect, mwambĩĩe oyu twenda list ya all the affected traders, the county government. In fact, mwamina ũmĩandĩka ũu, nĩenda mwandĩke mũndũ, na mwamwandĩka ũndũ ũvĩiwe mbw'e kioski, ne kioski kĩ kyaũ. O ĩngĩ, Mwangangi nĩwamakũlya atandĩthya asu kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mekatate kũlikya siasa mbanganĩ ĩsu ya mwaki, o vala yĩngĩ wamenda asyai ala mena syana syaĩle kũsyoka sukulu na atandĩthya ala angĩ makwata wasyo meyandĩkĩthye kwa mĩtũkĩ nĩ kana mathĩnĩkĩwe ũndũ syana syoo syaĩle kũsyoka masukulu na meũtũngĩĩa viasala syoo. Nũndũ vaa ve andũ mekwasya mena syana syĩ sukulu na maĩsaa vaa, nĩngwenda also matwose mwandĩke syana isu, lakini ti kũandĩka. Inyw'ĩ traders, nĩngwenda kana ku ũikosa, nũndũ assistant chief e vaa, sub county admin e vaa, nũseo maandĩkĩwe valũa and even from the priest, kana any reverend. Nĩ kana wĩse ĩthĩe twone, nĩtwa identify vyũ ũndũ mathĩna ma andũ maitũ, and from there, governor will respond. O vamwe na ũu, amwe ma atandĩthya na ala malĩ yoo ĩminie nĩ kũvĩvw'a nĩ mwaki ũsu nĩmamĩtũngĩa mũvea silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nũndũ wa kwĩyumĩlya na kũtũma ngalĩ sya kũvosya mwaki ũsu kwa mĩtũkĩ. Na twĩtũngĩa mũvea county government. Maloli monthe nĩmaetie kĩw'ũ na meũkaa maisyokea. Na nĩmatata na mwaki wĩ vaa mwingĩ mũno, na nĩwavikĩĩa na kũvoa. Vaya mwaki wendete ũu na kũina kwa kũya kũya mjini, lakini ĩla yũkie yambie ũtila ngalĩ ĩya. Nĩkyo wonaa ngalĩ andũ mayasya zimamoto inesa kũ, lakini yĩ vaya yendee na ũtila mwaki ngalĩ ĩya. Na yatila mwaki wesa kwĩthĩa mwaki ndũsyoka ũu. Na yĩimina, yĩsyokea kĩw'ũ ĩla yavoko yavika. I want to thank Her Excellency nũndũ kĩla saa nĩ ũkwĩthaa akwatĩanĩa na officers ala me ground, na nĩtoona wĩa mũseo, na we Ngai ũla ũtũngĩaa nũkũtũtũngĩĩa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sokonĩ wa kũta ngũa wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Twĩkwatĩw'a aki nĩ kũatĩĩwa na atandĩthya asu maitetheew'a ũndũ vaĩlĩte. Tũisonga na mbee, nĩ kana silikalĩ nĩyendeka kũnenga ũthasyo nyũmba sya maũvoo kũmanyĩthya, kũsomethya na kũtanĩthya ene nthĩ kũatĩanĩa na mĩao. Maineena kĩsionĩ kya Kathonzweni sub-county-nĩ ya Makueni, seneta wa kaunti ĩno Dan Manzo na kalani wa mbunge ya Makueni Kelvin Mutuku nĩmavũthĩĩsye ĩtambya ya silikalĩ kwenda kũlikĩlĩĩla ũthasyo wa atangaasi kavindanĩ kala me wĩanĩ, maiweta katiba nĩkanengete ũthasyo na ũseseei aandĩki ma maũvoo. Jacob Kyalo na maũvoo. Manzo aineenea kĩsionĩ kya Kitise nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Makueni nĩwaweta kana aandĩki ma maũvoo nĩmo metho ma ene nthĩ na nĩmaĩlĩte ũnengwa ũthasyo ũla waĩlĩte, no kana kũthũkũma mate kũlikĩlĩlwa nĩ mũndũ o na ũmwe vala wavika kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta kana ta ĩthĩĩtwe ĩisye aandĩki ma maũvoo maithũkũma ũndũ ũla vaĩlĩte. Mambo ya serikali kusema ati media imenunuliwa na opposition kusema ukweli. Kazi ya media ni kuandika ile kitu ameona na macho. Kamera haina uongo. Kwa hivyo kama serikali imeanguka, ndio media ndio wanaitwa fourth estate ama fourth branch of government. Ya kwanza ni executive ambao ni William Ruto, ya pili ni koti, ya tatu ni parliament, ya nne ni media. Kwa hivyo waandishi wa habari waache kuonewa na waache waandike ukweli, ndio rais ajue ukweli yuko wapi. Hii serikali yake iko na uongo nyingi, na wakiandika ya kwamba ulisema Thwake Dam itaisha by April 2026 na haijaisha, na Uhuru Kenyatta aliwacha 96%, na sisi hapa tunataka maji. Ile kitu Mkamba anataka number one ni maji. Na Thwake Dam iko hapa, maji itakuja na gravity irrigation, kazi yako ni kufungua mfereji. Kwa hivyo sisi, Bwana Ruto, ulikuja hapa ukasema April, sasa tuko Julai na Thwake Dam hakuna na haijaisha. Media wakiandika hivyo wako makosa. Kavindanĩ kau nake clerk wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Kelvin Mutuku, aineenea o kyathĩnĩ kĩĩ nake nĩwavikie kwenda mbunge nene o ũndũ ũmwe na ĩla ya Senate ĩvikie kũseseea ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo o ũndũ ũmwe na nyũmba sya kũthaĩkya maũvoo vaa nthĩ ya Kenya kumana na ũthasyo ũla manengetwe nĩ katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya. Is the freedom of the media. Juzi tuliona rais akizungumzia mambo ya hawa watu wetu wa media na akisema mambo ambayo they are intimidating the freedom of the media of this country. And we have known that hii nchi ndio tusonge na mbele, ni lazima kukuwe na free flow of information without interference. Na sisi ndio tunataka kuuliza viongozi wale ambao mko Senate na mko National Assembly, please tell the president that we still need these people who are doing media. So hawa watu ni watu wanafaa kupewa heshima na wapewe nafasi waendelee kufanya kazi yao. Kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Jacob Kyalo. Nguthu ĩmwe ya atongoi ma ndĩni ma Kĩislamu kuma kũya Mombasa na atongoi ma ndũanĩ kwa vamwe nĩmaumanĩie syĩko sya oyu mĩtũkĩ sya kaũ wa kĩũteti maikũlya atongoi mathingĩlĩĩle kambeini sya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvani mũnene mwakanĩ twathi. Maineena na andĩki ma maũvoo, patron na mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya Pwani Patriotic Religious Leaders, Sheikh Abkatanda, nĩmaeleisye kwingĩva kwa wia wa kĩũteti na ũneeni ũte mwaĩlu kwa amwe ma atongoi mayasya nĩũtonya kwananga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Angelina Museno kũtũelesya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atongoi ma kĩndĩni kauntinĩ sya kĩsũanĩ, ungu wa mwavuli wa Pwani Patriotic Religious Leaders, Sheikh Abkatada, nĩwamakũlya ateti kũlũnga ũneeni woo na kũĩkĩĩthya mainaĩkĩanĩsya ndeto ila itonya kũothothea ũvungũlu wa mũuo kana ithokoo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Hatungependa taifa letu liwe ni lenye kuelekea sehemu ambayo kwamba itachangia kudhoofika amani ama kupoteza amani ambayo kwamba tuko nayo leo hii. Wanasiasa wetu na viongozi wetu wakiwa katika hadhara ya watu wawe makini. Viongozi wetu, wanasiasa wetu, sisi ndo yafaa tuwe ni wenye kudumisha amani. Nĩwaweta kana ve na vata wa kũĩkĩĩthya mũuo nĩwaendeea kũlũlũmĩĩlw'a. Aimakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mainavĩtũũkana na ene nthĩ ala angĩ nĩ kumana na kwĩthĩwa mekwata mbau mĩrengo kĩvathũkany'o ya kĩũteti. Twahusia wanasiasa wajaribu kuchunga ndimi zao, wasipoteze hii amani. Ni baraka Mungu ametupatia, na tukipoteza amani tutaletewa shida kubwa ya hofu na njaa. Kwa hivyo twaomba wanasiasa wajaribu kutumia ndimi zao, wawache kutumia nguvu katika majukwaa kuonyeshana ubabe. Tumeshuhudia mauaji ambayo kwamba yalitokea kwa semina ama kwenye hadhara aliokuwepo PS Fikirini. mpaka kijana kupoteza maisha kwa jambo ambalo kwamba mzazi angetarajia. Mtoto ametoka salama ndani ya nyumba, na mzazi wa kijana kama huyu bila shaka alikuwa ana ndoto na mtoto wake. Ghafla anapokea simu, mtoto wako amepigwa risasi kwa hali ambayo kwamba inasikitisha. Tunakemea jambo kama hili. Ĩngĩ yu ndongoi ii nĩsyaumanĩa vanene ithokoo ila inakũsĩĩiwe ngalĩko sya Likoni, vala atĩĩi ma mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko na seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Miraji Abdullahi manavĩtũkanie na kwambĩĩsya kwĩkya isasi, ũndũ ũla maweta kana waĩ ũtonya ete mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ. Kuwa siasa si chuki, siasa si chuki, na utovu wa nidhamu utaleta maafa. Kwa hivyo, kwa haya machache ambayo niliyoyazungumza, nafikiri wote wanifahamu. Tujaribuni kuweka amani kama inavyodumu, kama ilivyokuwa na kama inavyoendelea. Na hii tunahimiza serikali iingilie kati kwa jambo kama hili. Hatujaingia katika joto hasa la kisiasa la mwaka ujao, na hali ni kama hii. Tunaonyesha picha gani katika jamii? Kuwa unaweza toa pistol ukapiga juu kwa ajili ya kuonyesha mimi ni mfuasi wa mwanasiasa fulani. Jambo kama hili ni jambo la kusikitisha. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini na tũisyokethya nĩ kũũye Kangundo Matungulu tũnengelele maũvoo ma aĩmi ma Mũkamũkũ. Ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ ũtukũ 1 mwei wa 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kũnda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayari na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya, na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe, ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini, ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza, ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Syaisya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma Mũkamũkũ FCS, Dominic Nthũau, nĩwenda silikalĩ kũtetheesya aĩmi ma ngwatanĩo ĩno kũkwata mavalũa ma itheka kana title deeds. Nthũau aelesya kana mathooa ma kũthima lato wa itheka kana stamp duty wĩthĩĩtwe wĩ ĩũlũ mũno, na aingĩ ma aĩmi nĩ ma ũkwati mũnini na itheka syoo nĩ nini. Ĩngĩ aimataa amemba ma ngwatanĩo ĩno kwĩvetana na ngusanĩsyo ila itonya kũvĩngĩĩsa mĩvango yoo kwa vamwe. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Dominic Nthũau aweta kana aĩmi aingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno maina mavalũa ma itheka kwa ĩlungu ya myaka nyingĩ, na kwĩthwa aingĩ me ma ũkwati mũnini na mate na ilovia sya kũĩvĩa isio syoo kana itheka syoo ila maikwatiwe ĩvindanĩ ya tene. Twĩthĩĩtwe na thĩna mũnene wa titles, nũndũ members maitũ aingĩ maitonya kũ afford kana maitonya kwĩthwa matonya kwĩyĩĩvĩa ĩla yĩtawa stamp duty, nũndũ yĩ ĩũlũ mũno. Stamp duty nĩ 4% kana inya ĩũlũ wa 100 ya value ya kĩtheka. Na ĩsavu yĩu yeekwa, nũndũ kũu kwitũ kũtalawa milioni 1, yĩũka 40,000 kwa eka 1. Kũu kwitũ members me na eka 8, isu nĩ kĩndũ 320,000, ila mũndũ ũkwendeka aĩve stamp duty nĩ kana ethwa atonya kũkwata title. Wĩto woo nĩ kwĩ silikalĩ na atongoi kũsukumĩa kũkwata mavalũa aya ma itheka, kwĩthwa ilovia ila matonya ũsyenda sya kũĩvĩa lato itheka nĩ mbingĩ mbee wa ũkwati woo. Maenda ĩngĩ vethĩwe na ũneenany'a katĩkatĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũmatetheesya thĩna ũyũ wĩkumbĩlĩte itheka ithi. Ve o maũndũ angĩ, ve o charges ingĩ syongelwa, ndio memba nũtonya kwĩthwa ayendeka aĩve kĩndũ 400,000. Kwoou nĩtũũkũlya county, silikalĩ yitũ ya county ĩtũtetheesye vala vatonyekana, nĩ kana wĩse ĩthĩa value ĩsu nĩyatheeangwa vanini, nĩ kana memba ethwa atonya kwĩyĩĩvĩa. Mũũnda witũ vaa ĩũlũ kĩĩmanĩ, vala tũvakanĩte na game park, ĩla maneekĩie waya woo kana wiio woo round, nĩtũneethĩie ve kĩtheka kĩ vau kĩnene mũno kitũ tũtatwĩe tũkĩsĩ, nĩ kana members maamũe twĩĩka ata. Nĩtũnaakĩiwe soko mũnene, na nũndũ wakĩtwe kĩthekanĩ kya Mũkamũkũ, nĩtwenda kwĩthwa na ũneenany'a na county, tondũ soko nĩ wa county, nĩ kana tũmanye kĩwanza nĩ kitũ, nao soko nĩ woo, twĩĩka ata. O ta ũu Dominic nĩwamakũlya amemba ma ngwatanĩo ĩno kwĩvetana na ngusanĩsyo syonthe ila itonya ũvĩngĩĩsa maũndũ moo, na mũno mũno mĩtalatala ĩla maendee na ũsukuma ta kũkwata mavalũa ma itheka katĩ wa maũndũ angĩ ma vata kwoo. Nĩ ũthũku mũno kũlikya siasa nthĩnĩ wa ũtongoi wa Mũkamũkũ, nũndũ kĩu kĩtakwananga mũuo witũ ũla twĩthĩawa naw'o, na ũyĩthĩa ti na maendeeo, vai kĩndũ kĩtonya kũendeea andũ makwetye kũkita. Kwoou ngũlya vatonyekana siasa ivetangwe vyũ nthĩnĩ wa ũtongoi witũ wa Mũkamũkũ. Na chairman witũ wa supervisory ai incite members na kwĩthĩwa ataendeesye mawendi ma members. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũũneenanĩsya ta members, nĩ kana members matũtaanany'e na maiweta nata tũkwĩka. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.